Сывлӑх сунатӑп, эфирта Республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗччен муниципалитетсенче конкурс ирттерсе район тата хула администрацийӗн пуҫлӑхне палӑртмалла. Юсав хыҫҫӑн вырӑн ытларах ача сачӗсенче хушма ушкӑнсем йӗркелеме май килнӗ. Паян студент, ӗнер строитель е вожатӑй. Аслӑ шкул вӗренекенӗсем ҫуллахи каникула мӗнле ирттернине каласа пачӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республикӑра тӗрлӗ шайри 3764 депутата суйланӑ. Пухусем ирттерсе муниципалитет депутачӗсем хӑйсен йышӗнчен район тата хула пуҫлӑхӗсене те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Малалла конкурс урлӑ район администрацийӗн ертӳҫисене лартмалла. Кун пирки паян Михаил Игнатьев «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн секретарӗпе Николай Маловпа тата республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Юрий Васильевпа калаҫрӗ. Конкурс комиссийӗ 19 муниципалитетра ӗҫлет. 26 районпа хуларан ҫиччӗшӗнче администраци пуҫлӑхӗсен контракчӗсем вӗҫленмен-ха. Юрий Васильев палӑртнӑ тӑрӑх, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен сити-менеджерсем муниципалитетсене малалла та ертсе пырӗҫ. Николай Малов хӑш парти хастарӗ пулни мар, конкурса хутшӑнаканӑн яваплӑхӗ тата ӗҫлеме пултарни пӗлтерӗшлӗрех терӗ. Комисси ҫакна шута илӗ те. Михаил Игнатьев тупӑшу урлӑ чи ӑста ертӳҫӗсене суйламаллине каларӗ. Конкурс комиссийӗсен юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗччен хӑйсен ӗҫне вӗҫлемелле. 291 хула тата ял тӑрӑхӗнчен 62-шӗнче пуҫлӑхсен контракт вӗҫленмен. Ыттисенче юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗччен конкурс иртӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Пирӗн республикӑра пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарас тӗллевпе тӗрлӗ программа хута янӑ. Анчах та бюджет укҫине хапсӑнакансем те тупӑнма пултараҫҫӗ. Пулӑшупа тивӗҫтернӗ чухне ултавлӑ ӗҫ-пуҫран пӑрӑнмалли майсене республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин юлашки виҫ ҫулта предпринимательсене пулӑшас тӗллевпе пирӗн республикӑра пӗр миллиард ҫурӑ укҫа уйӑрнине пӗлтерчӗ. Ҫак пулӑшӑва ятарлӑ йӗркепе тивӗҫтереҫҫӗ. Енчен те тӗллевлӗ е тухӑҫлӑ усӑ курмасан бизнесменсен ӑна каялла тавӑрса памалла. Вӗсен ӗҫне вара яваплӑ ведомствӑсен тимлӗ тӗрӗслесе тӑмалла. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче бюджет укҫине никамӑн та салатса пӗтерме ирӗк ҫуккине асӑнчӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтернӗ пӗчӗк тата вӑтам бизнес объекчӗсене ятарлӑ реестра вырнаҫтарнӑ. Унпа экономика министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Ку тытӑмпа влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсен усӑ курмалла. Хӑш-пӗр муниципалитетсенче вара ҫак ӗҫе йӗркелесе пымаҫҫӗ. Элӗк, Куславкка, Патӑрьел, Муркашпа Шупашкар районӗсен официаллӑ сайтӗнче коррупци пирки пӗлтермелли ятарлӑ телефон номерӗ те, электронлӑ адрес та ҫук. Тепӗр районсенче вара хӗрӳ линипе шӑнкӑравласан специалистсем телефон кӗпҫине тытмаҫҫӗ. Ҫакӑ тата ытти ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра татса памаллине асӑнчӗҫ ларура. Ҫавӑн пекех коррупципе кӗрешес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпине те сӳтсе яврӗҫ. Александр Иванов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра ҫеҫ районти тата республикӑри хаҫат-журналта, радио-телевиденире 500 ытла материал тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Паян Мускавра ылтӑн кӗркунне агропромышленноҫ куравӗ уҫӑлать. Унта Чӑваш Республикин делегацийӗ те хутшӑнать. Вӑл шутра Михаил Резников вице-премьер, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗсен министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Сергей Павлов, предприяти ертӳҫисем тата фермерсем. Вӗсем ҫавӑн пекех Кремль керменӗнче иртекен ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунне те хутшӑнӗҫ. Республикӑра вара агропромышленноҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем тата тирпейлекен промышленноҫра тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне юпа уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче паллӑ тӑвӗҫ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи кӑрлач-ҫурла уйӑхӗсенче вӑтам ӗҫ укҫи 20 пинне 785 тенкӗпе танлашнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан икӗ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш процент ӳснӗ. Чи пысӑк ӗҫ укҫи наука тӗпчевӗнче. Вӑтамран 39 пин тенке яхӑн. Социаллӑ страховани тытӑмӗнче 31 пин тенкӗ. Электро тата оптика оборудованийӗ тӑвас ӗҫре 30 пин ытларах. Шупашкар хулинче пурӑнакансем вӑтамран 25 пин тенкӗ илеҫҫӗ. Красноармейски районӗнчи 24 пине яхӑн. Ҫӗмӗрле, Вӑрнар тата Ҫӗрпӳ районӗсенче те ӗҫ укҫи республикӑри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Ача садӗнчи черетсене пӗтерме республикӑра тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ учрежденисем хута янипе танах килти ушкӑнсем йӗркелеме пулӑшаҫҫӗ е хатӗр ача садӗнче хушма вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарти 178-мӗш ача садӗнче юсав хыҫҫӑн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. 178-мӗш ача садӗнче халиччен 13 ушкӑн пулнӑ. Халӗ вара 14. Ҫапла майпа 25 ачана вырӑнпа тивӗҫтерме май килнӗ. Хушма пӳлӗмсем тума кунта юсав ирттернӗ. Ҫак ӗҫе ҫуллахи вӑхӑтра пурнӑҫланӑ, ун чухне ачасем сахалрах. Ҫавӑнпа та пысӑк чӑрмав кӳмен ку. 2 миллион ҫурӑ бюджет укҫине тӑкакласа хӑтлӑ та илемлӗ пӳлӗмсем тунӑ. Чылайӑшӗ шӑпах ҫак ушкӑна килме кӑмӑлланӑ. Атте-аннесем хӑйсен ачисене ҫак ушкӑна хаваспах яраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ушкӑнра ачасене малашне те пире акӑлчан чӗлхи кирлӗ пулнипе ҫак ушкӑнра акӑлчан чӗлхине нумайрах вӗрентеҫҫӗ. Ҫавӑншӑн питӗ вӗсем ҫакӑнта килессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта вӗрентӳ программи анлӑ пулнӑран 15 ача ҫеҫ, тепӗр вуннӑшне ытти ушкӑнсене вырнаҫтарнӑ. Ача сачӗ валли уйӑрнӑ укҫапа 25 ҫулта юрӑхсӑра тухнӑ бассейна та юсама май килнӗ. Кунта халӗ 178-мӗш ача садне ҫӳрекенсем ҫеҫ мар, ҫывӑхри ҫуртсенче пурӑнакан пепкесем те ишме вӗренме тата сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫак программӑпа тӗп хулари вунӑ ача садне юсама тата тӗрлӗ оборудованипе тивӗҫтерме май килнӗ. Ҫапла майпа тепӗр 320 ача шкул умӗн пӗлӳ илӗ. Синоптиксем ҫитес кунсенче те сивӗ пуласса пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗрлесерен 7 градус таран. Вырӑн-вырӑнпа юр хывӑнӑшӗ 4 сантиметра ҫитме пултарать. Машинӑпа ҫӳрекенсен уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Республикӑри студентсен ӗҫ отрячӗсем ҫуллахи вӑхӑта хаваслӑ ирттернӗ. Кану лагерӗсенче, кафе-столовӑйсенче ӗҫленӗ, пысӑк стройкӑсене хутшӑннӑ. Ҫакӑн ҫинчен вӗсем ҫак самантра Ҫӑлтӑр каруҫҫелӗ пултарулӑх фестивалӗнче каласа тата кӑтартса параҫҫӗ. Анастасия Алангина хастар ҫамрӑксемпе маларах тӗл пулчӗ. Паян вӗсем пурте студентсем. Ҫула вара пӗри вожатӑй пулнӑ, тепри строитель, ял хуҫалӑх ӗҫченӗ е пуйӑсри проводник. Кӑҫал кану вӑхӑтӗнче Чӑваш Енри 57 ӗҫ ушкӑнӗнче 2700 ытла студент ӗҫленӗ. 21-мӗш экспресс-отрядри Ольга Иванова иккӗмӗш ҫул проводникра ӗҫлет. Мускавран Мурманск, Питӗр тата Анапа хулисем хушшинче ҫӳрекен пуйӑссенче ӗҫленӗ. Ҫӑлтӑр каруҫҫелӗ фестивальте 15 чи пултаруллӑ ушкӑн сӑнӳкерчӗк, визитка, видео тата аудиоролик урлӑ каникула мӗнле ирттернине каласа парать. Кӑҫал унта вожатӑйсем кӑна мар, ытти ӗҫ отрячӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫак ӗҫре мана килӗшрӗ ытларах ҫӳреме хамӑрӑн ҫӗршыв тӑрӑх. Малашне вӑл мана кирлӗ те пулӗ. Эпир кашни номинацинче участвовать тӑватпӑр. Ҫак сӑнӳкерчӗксенче эпир вагон умӗнче тӑратпӑр отрядпа. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи 15-мӗш проспект строительсен ушкӑнӗ Раҫҫейри чи хастар 45 отряд йышӗнче Амур облаҫӗнче ӗҫленӗ. Вӗсем Восточный космодрома ҫӗклеме пулӑшнӑ. Эпир стартовый столба юнашарах прям ӗҫленӗ. Унта бордюр хунӑ, бордюр тата плитка хунӑ. Тата мостсем айӗнче водоотводсем тунӑ. Ҫанталӑкӗ унта июльте шутсӑр шӑрӑх пулнӑ. Почти кашни кун 35-40 градус таран ҫитнӗ. Ку фотографи космодромран стартовый стол ҫак вырӑнтан пӗр 50 метртан вырнаҫнӑ. Кунта пирӗн отряд ачисем. Мана космодромра шутсӑр килӗшрӗ. Эпӗ тепӗр ҫул та строительный отрядпа штат пулин кайса килесшӗн. Ӗҫ отрячӗсем хӗлӗпе ал усса лармаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ фестиваль-конкурс хастарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев. Сочире ал-ура аманнисен тата кӳмепе ҫӳрекенсен пӗтӗм тӗнчери вӑййи вӗҫленчӗ. Атлетсемпе ишекенсемшӗн ку ӑмӑрту Рио-де-Жанейрори Паралимпиада умӗнхи суйлавӑн пӗр тапхӑрӗ. Чӑваш Республикин чысне ӑмӑртура Елена Свиридова Иванова хӳтӗленӗ. Паралимп вӑййисен виҫӗ хут чемпионки 100 тата 200 метрлӑ дистанцинче икӗ кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Тӑватӑ кун пӗтӗмлетӗвӗпе Раҫҫей команди малта, ун хыҫҫӑн Китайпа Польша. Чӑвашсем 19-мӗш ӗмӗрте чей ӗҫме пуҫланӑ. Ытларах вырӑс, тутар тата пушкӑрт халӑхсемпе юнашар ялсенче йӑлана кӗнӗ ҫакӑ. Пуян килсенче те сӑмавар пысӑк пурлӑх шутланнӑ. Паян ӑна музей экспоначӗ теме те пулать. Ҫапах та чылайӑшӗ сӑмаварти чей чи тутли тет. Пысӑк хырӑмлӑ чейниксене Александр Шефер тӑватӑ ҫула яхӑн пуҫтарать. Пӗтӗмӗшле йышран ҫуррине 19-мӗш ӗмӗртех ӑсталанӑ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, пӗрремӗш сӑмавар та ун патне ӑнсӑртран лекнӗ. Ҫынсем ку хатӗрсене тимӗр-тӑмӑр пунктне ыйтнине курсан Александр Шефер вӗсене укҫалла илме пуҫланӑ. Александр пухмачӗнче паян чей вӗретмелли 15 хатӗр. Вӗсене пурне те Тулӑ хулинче революциччен тата ун хыҫҫӑн ӑсталанӑ. Иккӗшне вара Кольчугино хулинчен илсе килнӗ. Пӗрремӗш сӑмаварсене пӑхӑрпа йӗс тимӗрӗнчен тунӑ пулнӑ. Ун ӑшӗнче хыр мӑйӑрӗпе йывӑҫ кӑмрӑкне ҫунтарнӑ та пушмакпа вӗртсе чӗртнӗ. Тӗтӗмӗ вара хывӑнакан мӑрье витӗр тухнӑ. Ӗлӗк качча каякан хӗрӗн тупринче сӑмавар пулсан вӑл пуян шутланнӑ. Ун тавра пӗтӗм ҫемье пуҫтарӑнса чей ӗҫнӗ. Вӑл кил-ҫурт ӑшши. Шел те, паян ӑна апат сӗтелӗ ҫинче мар, ытларах юмахсенче тата музейсенче ҫеҫ тӗл пулатӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Ракова, Андрей Шоклев. Информаци технологийӗсен тӗнчинче вӑхӑт ахаль пурнӑҫринчен хӑвӑртрах чупать. Нумаях пулмасть интернетпа кашниех усӑ курайман пулсан, паян вӑл кашни ҫемьере тенӗ пекех пур. Унӑн хӑвӑртлӑхӗ тепӗр самолет вӗҫӗвӗнчен те ирттерет. Ҫакна кашни ҫыннах туйса кӑрма пултарать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Чылай операторӑн интернет хӑвӑртлӑхӗ ҫеккунтра вӑтӑртан пуҫласа 100 мегабит таран. Инфолинк компани Lime ятлӑ ҫӗнӗ бренд сӗнет. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хута янӑскер ҫеккунтра 200 мегабит хӑвӑртлӑхпа ӗҫлет. Уйӑхне уншӑн 445 тенкӗ ҫеҫ тӳлемелле. Маларах ку хӑвӑртлӑхпа онлайн вӑйӑ вылякансем тата фильмсене уҫласа кӑларакансем кӑна усӑ курнӑ. Халӗ вара кашни абонент хӑй куҫӗпе курма пултарать. Калӑпӑр, фильма темиҫе ҫеккунтрах уҫласа илме е пӗр чарӑнусӑр пӑхма пулать. Анчах та пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернета куҫас кӑмӑллисен пӗр саманта асра тытмалла, вӗсен оборудованийӗ сигнал тытма пултармалла. Пирӗн республика абоненчӗсем кун пек хӑвӑртлӑхсене хӑнӑхманран роутер е сеть картти туяннӑ чухне кӑна пач шута илмеҫҫӗ. Юсавпа ҫыхӑну ушкӑнӗн ертӳҫи Федор Козлов каланӑ тӑрӑх, сеть карттипе е роутерпа усӑ курнӑ чух интернет хӑвӑртлӑхӗ ҫеккунтра пӗр гигабитран кая мар пулмалла. Абонент хӑй тӗллӗн тӗрӗслеймесен специалистсемпе канашлама пултарать. Оборудование вара килтен тухмасӑрах илме пулать. Компани специалисчӗсем ӑна хӑйсемех килсе лартса параҫҫӗ. Пурне те икҫӗрпе ятлӑ тариф планне Инфолинк салонӗсенче куҫма пултаратӑр. Вӗсем Карл Маркс урамӗ, 60 А ҫуртра, Шупашкар тата Мадагаскар суту-илӳ центрӗсенче вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех 22 02 00 телефонпа ҫыхӑнса ыйтса пӗлме пултаратӑр. Унсӑр пуҫне пурне те парне кӗтет – Lime HD плеер. Вӑл компьютер урлӑ телекурав пӑхма май парать.